El día de hoy vamos a empezar a resolver derivadas parciales implícitas en donde se plantea el siguiente ejercicio. Tenemos una función w y esta la vamos a empezar a derivar en función a sus variables, tanto x como y. Primero debemos empezar a despejar la función e igualar a 0. Entonces copiamos tal cual la función, 3x cuadrado y cuadrado e a la 5z menos logaritmo natural de x y z menos 4x igual a 0. Con esta expresión de acá vamos a empezar a derivar en función a cada una de sus variables. Entonces empecemos con x. Decimos que la derivada de la función w en función a x va a ser igual a menos la derivada de x sobre la derivada de z. Es importante que no nos olvidemos aquí el signo, entonces lo ponemos desde el inicio. Menos. Ok. Empezamos a derivar la primera expresión, en donde nos quedaría 6x y cuadrado por e a la 5z. Aquí recordemos que estamos haciendo una derivación de una constante por una variable. Bien, para el siguiente punto tenemos que la derivada del logaritmo de b va a ser igual a la misma b sobre b'. Entonces empezamos a derivar tal cual. Abajo copiamos x y z y arriba empezamos a derivar en función a x. Entonces nos quedaría netamente y y z. Aquí podemos empezar a simplificar términos semejantes. Se van. Ok. Y seguimos con el siguiente. La derivada de 4x va a ser netamente 4. Bien, ahora empecemos a derivar por la z. La primera expresión existe una z en el épsilon, bueno, en la e, y igual va a ser una derivada, de una constante por una variable. La constante se queda y la variable se empieza a derivar. Y la derivada de una e luego a la x va a ser igual a la misma e a la x por la x derivada. Bien, copiamos los constantes que vendrían a ser x cuadrado y cuadrado por, se copia la misma e a la 5z y esta 5z se empieza a derivar aquí adelante, lo cual sería 5. Seguimos con la otra expresión, donde la derivada del logaritmo va a ser su mismo argumento abajo y la derivada arriba, que nos quedaría x y y. El 4 se convertiría en 0, así que no habría ningún problema con eso. Bien, vamos a empezar un poco y seguimos. Ok. Empezamos a acomodar un poquito esto de acá y nos quedaría de la siguiente manera. Menos la derivada de x sobre la derivada de z va a ser igual a menos 6x y cuadrado por e a la 5z menos menos sobre x y aquí se borró el 4. Menos 4 sobre 3x cuadrado y cuadrado. En este caso multiplicamos directamente. 3 por 5 va a ser 15. 15x cuadrado y cuadrado por epsilon a la 5z. Menos, aquí podemos hacer simplificación de términos semejantes. X y y, x y y. Y quedaría de la siguiente manera. 1 sobre z. Este sería el resultado para la variable x.
Ahora vamos a empezar a hacer el siguiente para la variable y. Vamos a limpiar un poco la pantalla. Ya, perfecto. Vamos a derivar w en función a y. Esto va a ser menos la derivada de y sobre la derivada de z. La derivada de z no va a cambiar en lo absoluto, así que esta podemos copiarla directamente. Si recordemos que este valor nos daba 15x cuadrado y cuadrado e a la 5z menos 1 sobre z. Empezamos a derivar en función a y. Nuevamente, la derivada de una constante por una variable va a ser igual a la misma constante por la variable derivada. En este caso, las constantes se copian y nos quedarían directamente. Sería 6x cuadrado y por e a la 5z menos la derivada del logaritmo, como ya vimos antes, es el mismo argumento abajo, y sería en función a y, en la parte de arriba, que nos quedarían x y z. Y la última expresión no tiene y, así que quedaría en 0. Aquí podemos empezar a simplificar términos semejantes, x y z, y nos quedaría de la siguiente manera. Menos la derivada de y sobre la derivada de z sería igual a menos 6x cuadrado y a la 5z menos 1 sobre y, 1 sobre y, abajo 15x cuadrado y cuadrado y a la 5z menos 1 sobre z. Y con eso tendríamos la respuesta en función a y. Con eso acabaría este primer ejercicio. Ahora, vamos a empezar a hacer otro ejercicio más, que vendría a ser el siguiente. Vamos a limpiar un poco la pantalla. Y el ejercicio que se plantea viene a ser el siguiente. Tenemos una función w que va a ser igual a logaritmo natural e x elevado a la x y cuadrado menos el coseno x al cubo y z menos 8x al cubo z igual a menos 2y. Bien, como en el caso anterior, vamos a empezar a resolver esta ecuación, pero primero tenemos que igualar a 0. Entonces decimos que va a ser igual al logaritmo de a la x y cuadrado menos el coseno de x al cubo y z x al cubo z y este menos 2 pasa con más 2 y igual a 0. Entonces esta va a ser la expresión que nosotros vamos a tener que derivar en función a sus variables. Empecemos por la variable x. La derivada de la función w en función a x va a ser igual a menos la derivada de x sobre la derivada de z. Entonces, ponemos el signo para no olvidarnos y tenemos que derivar en función a x. La derivada del logaritmo, en este caso, va a ser la que presenté hace rato, donde el argumento se copia a la parte de abajo, e a la x a la y cuadrado, y en la parte de arriba empezamos a derivar en función de, que vendría a ser la misma e a la x y cuadrado, y se deriva la que está en la parte de arriba, como es en función a x, nos quedaría netamente y cuadrado. No nos olvidemos, la derivada de un logaritmo natural de b va a ser igual a la misma b sobre b'.
y la derivada del epsilon elevado a una función va a ser igual al epsilon elevado a la función por b', para que se tenga en cuenta. Ok, aquí podemos empezar a simplificar términos comunes, se van y seguimos derivando. La derivada del coseno, esto es importante, es menos seno, no se olviden del signo, y empezamos a copiar ese argumento tal cual, x al cubo y z. Luego empezamos a derivar lo que está en la parte de adentro, como es en función x, nos quedaría 3x cuadrado y z. Perfecto. Cerramos paréntesis principal y derivamos la siguiente expresión. Menos, aquí sería 24, 8 por 3 24, x al cuadrado y z. Ahora, vamos a empezar a derivar la misma función en función de z. Y tenemos que la primera expresión del logaritmo no tiene z, se hace 0. Nos queda menos, la derivada del coseno es menos seno. Copiamos la expresión tal cual y su argumento derivado. Como es en función a z, nos quedaría x al cubo y. Ok. Tenemos la otra expresión que vendría a ser menos 8x al cubo. La z se hace 1 porque se deriva. Perfecto. Vamos a empezar a acomodar un poco la expresión. De x, de z. Tenemos el signo. Es importante acá, estos dos signos se van a hacer positivos, así que desaparecen. Pero el signo principal se va a quedar, que vendría a ser este de acá. Ok. Nos quedaría de la siguiente manera. Y cuadrado. Estos signos de acá, igual, menos por menos se hacen más. Entonces nos quedaría más. Colocamos en la parte de adelante 3x cuadrado y z por el seno x al cubo y z menos 24x cuadrado z. Perfecto. En la parte de abajo quedaría de la siguiente manera: seno positivo, seno de x y z por x al cubo por y menos 8x3. Y esta vendría a ser la respuesta de la derivada en función a x. Nos toca derivar en función a y. Vamos a empezar a limpiar un poco la pantalla. Perfecto. Tenemos que la derivada de la función w en función a y vendría a ser menos la derivada de y sobre la derivada de z. La derivada de z la copiamos, es básicamente la misma, seno de x al cubo y de z x y 8x al cubo. Y empezamos a derivar en función a y. Recordemos nuevamente la derivada del logaritmo de b es igual a b sobre b'. Entonces copiamos la parte de abajo, x, y, aquí igual, la derivada de a la b va a ser y a la b por b'. Como es en función a y, nos quedaría 2xy. Perfecto. Aquí los términos semejantes se pueden reducir. Se va. Y seguimos. Menos la derivada del coseno
menos el seno de x al cubo y z por la derivada de su argumento. Como es en función a y, nos quedaría x al cubo por z. Y cerramos paréntesis. El 8x al cubo se va porque no tiene y derivamos el 2. Perfecto. Acomodamos un poco la expresión. Menos derivada de y sobre derivada de z. Menos quedaría 2xy. Aquí menos por menos hace más. Seno de x al cubo y z al cubo. Perdón. X al cubo por z menos 2 seno de x y z por x al cubo y menos 8x al cubo. Y con eso estaría resuelto la derivada en función a y. Aquí vamos a arreglar el signo antes que termine. Aquí vendría a ser más y aquí más. Ahora sí está correcta la expresión.